Fai la nanna, fai la nanna, bimbo bello, bella mamma, la tua mamma ora non c'è ed io veglio su di te Perché non sta a me, serve che io arrivo e dico sta cosa, però poi quando lui dice la ricetta, voglio che la prendi da tu, capito? Che che so spinto, c'hai le mie maligne, ma cos'hai in questa nottata, mottedona abbotiata